محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير من يمشي على قدم، محمد باسط المعروف جامعه، محمد صاحب الإحسان والكرم، محمد تاج رسل الله قاطبة، محمد صادق الأكوان والكلم، محمد ثابت الميثاق حافظه، محمد طيب الأخلاق والشيم، محمد رؤيت بالنور طينته، محمد لم يزل نورا من الكدام، محمد حكيم بالعدل ذو شرف، محمد معدن الإنعام والكرم، محمد خير خلق الله من مضار، محمد خير رسل الله كلهم، محمد دينه حق دين به، محمد مزملا حقا على عالم، محمد ذكره روح لأنفسنا، محمد شكره فرض على الأمم، محمد زينة الدنيا وبهجتها، محمد كاشف الغمة والظلم، محمد طابت مناكبه، محمد صاغه الرحمن بالنعم، محمد صفوة البري وخيرته، محمد طاهر من سائر التهم، محمد ضد اليميم، محمد جاره والله لم يضام، محمد طابت الدنيا ببعثته، محمد جاء بالآيات والحكم، محمد يوم بعث الناس شافعنا، محمد نوره الهادي من الظلم، محمد قائم لله ذو إمام، محمد خاتم للرسل كلهم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Astaghfirullahaladzim, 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 la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Al-Fatihata ila hadrati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwah ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Al-Fatihata ila arwah masyayikhina wa asatidina wa muallimina wa khususan ila ruh syayikhina wa murabbi ruhina Abi Muhammad Amin Badali wa ila arwah jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wa biniyatil qabul wa biniyatil usul wa biniyatil shifa wa li tulil umur wa li taysiril rizqi wa li ziyarah Makkah wal Madinah hajjan wa umratan wa li ibtitahi abwabil maqasidi wal hajat bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain amin. Kemudian kitab Kaifiyatul Ibadah halaman 34. Kita ulang sedikit, yaitu pasal ke-10 syarat-syarat atau adab-adab azan dan iqamat. Nah, azan dan iqamat ini sunat-sunat yang kita kerjakan sebelum kita melaksanakan sembahyang. Semalam kita sudah belajar wal guru Haji Haidar. Nah, di dalam kitab tangga ibadah, di antara sunat-sunat yang kita kerjakan sebelum sembahyang itu di antaranya azan dan iqamat, sekalipun sembahyangnya sorangan, ya kah? Bahkan di dalam kitab-kitab fikih, walau faitatan, sekalipun sembahyangnya itu qadaan, ya kah? Terkadang kita mantang-mantang sembahyang itu qadaan, terkadang ba'azan kada, baqamat kada, bahkan besurahan mungkin kada, membaca ayat kada, punya subuh kada bukunut, supan on mintuha, kalau pindah di padang orang melayur. Nah, jadi seandainya pian terjadi melayur umpamanya di rumah serumahan dua laki bini, nah ketika qadaan mengqada sembahyang, usahakan ba'adzan ba'iqamat, usahakan sembahyang sunat subuhnya digawi jua, sembahyang subuhnya pun jua usahakan berjamaah. Nah, seandainya kita melayur melandau uja orang Banjar. Nah, atau sekalipun sembahyang itu disunatakan juga azan dan iqamat, sembahyang apa yuk? Sembahyang jama qasar. Nah, sama. Nah, sembahyang jama qasar, nah itu pun disunatakan kita azan dan iqamat. Di dalam kitab fikih-fikih itu ada beberapa riwayat yang mengatur tata cara ketika kita sembahyang sholat qasar jama'. Nanti apa caranya? Di antaranya pendapat sahabat Jabir bin Abdullah, ujar Sidin, hendaklah apabila kita sembahyang jama' itu yang dikerjakan azan plus iqamat, hanyar sembahyang umpamanya kita olah juhur, ya enggak? Juhur kita jama' lawan asar. Nah, jadi azan dulu, qomat dulu, hanyar pian sembahyang apa tuh? Sembahyang juhur, umpamanya jama' takdim. Nah, tuntung sembahyang juhur, habis itu kita melaksanakan sembahyang asar. Nah, asarnya Pak, asarnya ujar Sayyidina Jabir itu qomat aja. Jadi qomat aja, hendak berdiri mengerjakan asar. Nah, itu ujar Sidin qomat aja. Nah, itu riwayat yang pertama.
nya boleh aja sebenarnya lah pian sembahyang musafir nang perjalanan 2 marhala paling kurang pendapat ulama 83 kilometer sudah sampai itu 3 pian boleh. 1 menjama itu zuhur gabung lawan asar, entah itu takdim entah itu takhir, full 4 rakaat pian gawe. Nah itu narannya menjama narannya. Jadi sampai di waktu zuhur pian gawe waktu zuhur, habis itu asar pian tarik ke zuhur, itu jama takdim 4 rakaat sama yang kayak biasa, cuma waktu asar aja kita tarik ke zuhur atau kita takhir. Amunnya takhir kena zuhur pian gawe di waktu asar. Nah cuma amun takhir hati-hati, di antaranya pendapat ulama kalau jama takhir pian ketika mendengar orang azan wajib pian berniat di luar sembahyang. Yang mangke apa guru niatnya aja? Ya Allah ya Rabbi, ulun menggawi sembahyang zuhur di waktu asar. Amunnya kada berniat badosa ujar ulama, karena pian hukum melambat-lambatakan sembahyang. Nah, mudahan hidup ini berilmu. Kada mau sang tulak-tulak aja ziarah. Kada ada ilmunya. Belajar qasar jama. Nah atau qasar aja lah. Qasar aja tuh kayak apa? Ketika sampai waktu zuhur pian gawe sembahyang zuhur 2 rakaat. Ya kah? Sampai waktu asar pian gawe asar 2 rakaat. Yalah. Sampai waktu maghrib jangan 2 rakaat maghrib. Habis sama. Maghrib kayak biasa lah. Nah kena sampai waktu isya pulang 2 rakaat. Nah itu narannya qasar aja. Arti qasar itu apa guru ya? Diringkas. Bahasa Arab benerai 2 rakaat itu diringkas narannya. Asalnya 4 jadi 2. Nah yang terakhir ada yang namanya qasar. Di mana paling nyamannya ya? Sudah kita ringkas sembahyangnya, kita gabung pulang. Kelima waktunya ke guru jar. Kada pintar pulang. Tiga sini zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Sekali sembahyang aja sini. Kada nangka itu ada aturannya. Jadi punya pian sembahyang zuhur, asar hendak pian tarik ke zuhur. Nah berniat apabila jama takdim boleh pian berniat di dalam sembahyang. Di mana berniatnya guru ya? Di takbiratul ihram kah? Hendak salam kah? Sebelum salam kah? Di tahiyat kah? Imbah Fatihah kah? Berniatnya boleh. Jadi pian menggawe sembahyang zuhur kena. Aku sembahyang fardu zuhur 2 rakaat. Maka itu aja. Kena di dalam hati pian berniat ya Allah ya Rabbi, ulun menggawe sembahyang asar di waktu zuhur. Boleh nang itu. Mun pian mengumpati nang di buku tetap ulilit. Yalah. Usalli fardar zuhri rak'ataini qasran majmu'an ilaihil asru rak'ataini. Ya kan? Fardalillahi ta'ala. Ngalih benar. Itu ngalih. Nah jadi nyaman sebenarnya. Yang penting niat pian menggabung sembahyang itu apabila takdim waktunya di dalam sembahyang. Nah apabila takhir kena waktunya niatnya itu di luar sembahyang. Jalun tadi apabila di dalam sembahyang di asar pian berniatnya menggabung zuhurnya. Nah berdosa kita hukum melambatkan sembahyang. Jadi azan dan iqamat ini sunnah yang kita kerjakan sebelum sembahyang, ya kan? Nah, di dalam kitab tangga ibadah diantaranya bersiwak, memasang sutra. Sutra itu sekurang-kurangnya amunnya kadada dinding, sekurang-kurang sutra ujar ulama fikih sajadah. Nah, sunat pian apabila sembahyang sorangan. Nah, jadi satu ulun ulang sekalipun pian sembahyang sorangan sunat ju azan lawan qomat. Sekalipun pian sembahyang qadaan sunat ju azan qomat ataupun sembahyang nang apa tadi?
qasar jama. Nah itu sunat. Nah pendapat yang ketiga di qasar jama tadi ada nang kedua nang membolehkan azan plus qomat aja. Jadi qomat anu kadada ba'azanan. Jadi sampai waktu zuhur langsung aja qomat. Karena pulang hendak menggawi sembahyang asarnya langsung pulang berdiri qomat. Itu pendapat yang kedua. Nah pendapat yang ketiga azan qomat plus azan qomat menggawi sembahyang zuhur azan lawan qomat kena berdiri sembahyang asar azan lawan qomat. Nang mana kira-kira rancak terpakai ya? Nang qomat tuh minanya lah. Nang qomat tuh bina kada besurahan. Nah kita mungkin itu narancak terpakai. Biasanya guru-guru kita anu qomat di sini. Nah kada ba azanan. Nah kemudian syarat-syarat azan dan iqamat satu Islam. Nah kada boleh orang nang kada Islam apabila sidin hendak azan lawan iqamat. Semalam sudah kita kisahkan. Nah sebelum adanya disyariatkan azan lawan qomat, Nabi kita musyawarah kalah lawan sahabat-sahabat. Nah di antaranya ada sahabat yang mengusulkan, wahai Rasulullah, nang ke apa seandainya kita nyalakan api aja setiap hari itu 5 kali ya kan? Apabila zuhur nyalakan api di atas gunung supaya ada yang melihat bahwa sampai ini waktu zuhur. Iyalah. Cuma Nabi kita kada setuju. Karena ujar Nabi kita api itu syiarnya agama Majusi kan? Nah Majusi. Nah ada yang mengusulkan membunyiakan luncing, ya kan? Ada yang mengusulkan mencatok apa itu? Apa? Api, lonceng, apalagi sebetulnya tuh? Apa agama itu? Itu sarapian lah. Pokoknya akhirnya musyawarah di waktu itu kedada yang sependapatnya lawan Nabi kita. Nah akhirnya ke malam harinya ada beberapa sahabat nang bermimpi. Nah di antaranya nang bermimpi itu di antaranya sahabat yang bernama Abdullah bin Zaid kalau kada salah. Jadi Abdullah bin Zaid bermimpi dilajari malaikat Jibril azan lawan iqamat. Nah sebenarnya di dalam kitab itu banyak yang bermimpi. Kada Abdullah bin Zaid saja, termasuk aja Sayyidina Umar bermimpi. Nah cuman Abdullah bin Zaid yang baduhulu mengesahkan mimpi itu lawan Nabi kita. Ujar Nabi kita, wahai Abdullah bin Zaid, ikam padahakan lajari lawan Sayyidina Bilal. Jadi Abdullah bin Zaid yang bermimpi, kemudian Bilal nang dilajari Abdullah bin Zaid nang ke apa tata cara ajan lawan iqamat. Itu. Nah supaya Nabi kita melarang nang menyalakan api, nang meniup trompet, supaya jangan anu tasyabuh menyerupai syiar-syiar agama lain. Nah cuma kita wayah ini kayaknya hampir tegawi itu. Apabila ya malam tahun baru Islam. Yalah Islam dia. Masih ya kan? Ketika 1 Januari jam 12 malam yang jadi pertanyaan nang pemulaan berbunyi apa ya? Nang pemulaan berbunyi apa? Luncing. Hitung mundur lah, tek ting ting ya. Banyak sudah sampai jam 12 nang menyala apa? Api. Iyalah. Mbah sudah api menyala, hanyar meniup apa biasanya? Trompet. Jadi ketiga-tiganya tuh ternyata kita wahini tagawi.
Nah, anu mudahan kita nang Islam nih. Apabila di malam tahun baru ditakuni orang, baapaan kita malam tahun baru? Pian jawab guringan. Aduh sakit umpet bah. Lagi pinang tuha-tuha bah, apa juga umpet menyala-nyalakan. Gampang api. Umpet baik guringan ha, ranai. Supaya kita jangan tak umpat-umpat karena itu lain syiar agama kita. Ujar ulama, hujibal Islam bil muslimin. Terkadang Islam itu terdinding lawan orang Islamnya juga. Islam tuh bagus, Islam tuh baik, Islam tuh indah. Nang ngolah kada bagus tuh terkadang kurangnya. Yalah, terkadang kurangnya nang ngolah Islam itu kada bagus. Nah, kemudian syarat yang kedua yaitu tamyiz. Tamyiz itu bahasa kitanya berakal, ya kah? Dapat membedakan di dalam kitab fikih itu antara baik dan buruk, sekalipun belum balik, ya kah? Umur 14, umur 9 tahun bebinian. Nah, apa sekalipun belum balik boleh aja karena tadi azan selama inya beakal. Ati beakal tuh tahu aja toh. Lawan masuk waktu, lawan kada masuk waktu. Nah, apabila kada tahu itu, nah kada boleh itunya tuh azan lawan iqamat. Nah, kemudian yang ketiga di antara syarat-syarat azan dan iqamat tartib. Nah, tartib itu urutan. Guru ajan guru sakanya terbalik. Orang asyhadu alla ilaha illallah bidahullah sidin asyhadu anna muhammadur rasulullah. Nah, kayak apa tuh masalahnya? Maka sunat diulang, diasai. Jangan diselajurakan. Diselajurakan sidin. Ada akun lagi membuliki. Anu diasai. Nah, itu tertib narannya. Pian hendak menghafali azan tuh nyaman aja. Kalau kada salah azan tuh 4 kalimat aja loh lah. 1 kalimatut takbir. Yalah, kalimatut takbir yaitu Allahu Akbar, Allahu Akbar. 2 syahadatain, ya kah? Asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Nang ketiga hayya ala, ya kah? Nang hayya ala falah. Lawan hayya ala salah. Nang keempat tahlil, itu la ilaha illallah. Hanya mana aja. Apabila tertinggal sebuting, nah berarti kesalah tuh biar. Nah, kemudian yang keempat muwalat antara kalimat-kalimatnya. Usahakan kada boleh terputus. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Udah dengar lagi di mic. Sekalinya kurangnya ke WC. Makami dulu jadi sini. Hanya Allahu Akbar. Tuntung makami menyambung pulang. Nah, nang kayak apa ini masalahnya? Maka sunat bahasa. Sama kita qomat lah. Bahari pian pernah kejadian. Ajan sidin qomat. Nang si komat ini pulang kada menghadang-hadang guru nang turun di rumah. Jadi guru ini ketika turun hanya turun rumah baudu balung si muajin ini komat. Jadi guru ini rupanya muar yusin dilambat di sidin anu turun dari baudu dilambat di sidin. Nah, sampai ke musalla disiden qomat pulang bahasa. Jadi sunat anu mualat antara qomat apa ajan lawan qomat tuh mualat. Anu jangan apa antara qomat lawan imam tuh sembahyang. Antara qomat lawan sembahyang jaraknya jedanya jangan terlalu lawas. Jadi makanya ada istilah fikih al-muazzin lil muazzin wal iqamat lil imam. Jadi azan itu untuk orang yang azan dan qomat itu gasan imam. Artinya apa guru jar? Apabila imam
menyuruh qomat hanya si muadzin tadi qomat. Jadi munya kada ada imam di belakang, jangan sekamat-kamat. Kalau pinana toleh. Nah seekong kada nang hakonnya maju. Nah jadi usahakan sudah ada imam, apalagi sini menyuruh umpamanya si imamnya. Nah itu silahkan kita qomat. Nah, jadi usahakan mualat tadi jangan terputus-putus, artinya memandang Allahu Akbar bersambung terus sampai tuntung. Nah itu artinya mualat. Guru ke apa menyawahin biar sidin nang azannya hanyar membaca Allahu Akbar sakanya wahin ya kan? Biasanya kita membaca apa dah? Menyawahin alhamdulillah, membaca wahin alhamdulillah. Nah sunat jarpian membaca alhamdulillahnya tuh begimit aja begimit. Nah kecuali orang yang memberi salam. Nah ketika pian ajan ada orang memberi salam assalamualaikum sidin, jangan disahuti. Di dalam kitab Azkar Nawawi jangan disahuti ujar sidin kecuali si muadzin tadi sudah tuntung azan hanyar disahuti. Nah kira-kira paham ya lah. Jadi amunnya pian wahid itu boleh aja mengucap alhamdulillah, cuma mengucapnya gemet atau menguap. Menguap tuh biasanya kita sunnah membaca apa ya? Menguap itu sunat kita membaca a'udzubillah. Karena menguap tuh dari syaitan. Uja orang bahari, bujur juga aja apabila menguap tuh setannya masuk di muntung. Cuma keluar yang jadi pertanyaan keluarnya jalan mana? Uja orang bahari. Nah, apabila pian menguap, nah sama tuh anu membaca a'udzubillahnya anu sunat bagemet. Anu dengarakan pandir ulun apabila pian menguap itu jar di antara cara kita menahani menguap kantuk gigi kanan kiri itu kantuk sambil pian mengatakan nabi kita tuh kada pernah menguap. Iyalah. Karena orang menguap itu dari setan bang, apalagi di pengajian, sak wap bener sih din, bantu bener di pengajian nih, apalagi pengajian subuh banyak bener nang pingsan nah jadi anu apa di rapetakan muntung, apabila hendak menguap tahani, jadi sunat apabila pian hendak menguap ditahani. Nah seandainya kada kau menahani juga, nah sunat menutup dengan belakang zahir tangan kiri. Nangka ini sunatnya lain. Guru-guru kita bahari itu jar banyak. Di antara guru memperhatikan murid-murid sidin itu selama mengajar, selama sidin bepanderan kan, kada pernah sidin menguap. Nah hebatnya orang bahari. Padahal malam kata pita guring, cuma sanggup kada menguap. Punya kita di majelis, ini nyaring banget, nampak akan. Jadi sunat hukumnya kita menahani menguap sunat. Jadi amunnya orang memberi salam kita azan tuntungakan dulu azannya. Di dalam kitab usul fikih anu orang yang sibuk kada boleh disibukakan ya kah? Ulun nang ini nang baca kitab pian datang assalamualaikum guru hanya datang mamanya nah kada usah. Nah kemudian di antara syarat azan dan iqamat yaitu masuk waktu. Nah kada boleh kita azan qomat di luar waktu. Dari waktu iqamat ketika hendak dilaksanakan sholat kecuali azan subuh. Nah azan subuh itu ada narannya, kan subuh itu azannya 2 kali. Nah di Mekah Madinah dasarnya itu biasanya kurang lebih jam 4, setengah 4 lah
azan tuh azan tuh. Nah itu jar di antara tujuan azannya itu menggaraki orang di antaranya hendak menahajud, hendak basahur. Nah itu di Mekah Madinah. Nah di zaman Nabi kita biasanya nang azan pertama itu jadi Sayyidina Bilal. Nah azan yang kedua itu Ibnu Maktum. Nah azan subuhnya. Nah itu di zaman Nabi kita. Nah amun di sini bisa bahaya benar, apalagi bulan puasa. Pian setengah 4 azan, ada nang ampi orang bersahur. Bisa memajai kerokok sih dia. Dikira imsak sudah. Karena di sini kita kada terbiasa. Bahari jer guru pernah di hulu sungai. Di hulu sungai ada kekawanan kita jamaah tablik nang bermalaman di masjid. Rupanya jamaah tablik ini mengamalkan itu nang azan 2 kali tadi. Ketika subuh setengah 4 azan. Apa ada orang di kampung abut di kampung tuh. Nah jadi perlu juga tuh ya, apabila ada kakak kawanan nang guring di masjid anu hendak azan 2 kali itu berhabar-habar dulu yalah bakesah-kesah supaya orang tahu. Sama kita Jumat lah, kita Jumatan biasanya membaca kunut nazilah, anu kunut nang tolak bala macam apa biasanya kita. Nah itu perlu pian bahabar tuh lawan makmum, lawan jamaah sembahyang Jumat. Amunnya pian kada bahabar membaca kunut ya, nah orang sujud berdaan. Imamnya aja surangan mau kunut. Nah gara-gara kita membaca kunut nazilah Jumat tadi kada bahabar. Nah maka boleh masuk waktu yakni sebelum fajar dan setelah tengah malam. Tetapi disunatkan azan kembali karena memberitahu masuk waktu. Nah itu kada boleh kita azan itu amunnya kada masuk waktu. Nah di sini Pang nih kenapa tadi syarat orang azan itu orangnya berakal. Nah di dalam kitab fikih ada istilah dengan auqatus shalah, yaitu waktu sembahyang, ya kah? Satu di antaranya zuhur. Nah zuhur itu di dalam kitab tergelincir matahari. Nah apabila matahari sudah tergelincir, bahasa Arabnya zawal, ke barat lah, ke barat, berarti sampai sudah waktu zuhur. Ini bahari nang kada diisi jam. Nah asar pengguru jar, asar itu zillu kullu syai'in misluhu, bayang-bayang sesuatu itu sama lawan sesuatu. Kayak apa contohnya kita? Tiha apabila pian tajak sekilan di tengah-tengah tanah lapang, lalu bayang-bayang itu sekilan juga. Nah sampai itu berarti waktu asar. Anak itu amunnya pian hendak memakai keluai berjalan ke mana kah, jam kadada, HP kadada, nah tajak unjun kah apa katajak. Apabila bayang-bayang itu sama apa aja 2 meter, bayang-bayangnya 2 meter, berarti waktu zuhur sampai. Nya adalah perbedaan antara timbul matahari lawan tinggalan matahari. Nah apabila timbul matahari, sekalipun timbulnya sedikit, waktu apa kira-kira itu ya? Subuh. Yalah, sekalipun matahari itu timbulnya sedikit saja, maka sembahyang subuh itu qadaan sudah. Kalau hendak memperhatikan. Nah kebalikannya pun apabila matahari tenggelam, sekalipun tenggelamnya tuh tertinggal sedikit, masih tertinggal mataharinya, maka sembahyang asar pian masih adaan, belum qadaan. Nah itu perbedaan matahari antara timbul lawan tenggelam. Mudahan paham. Jadi apabila sudah matahari timbul, nah itu sembahyang subuh pian qadaan. Nah biasanya isyraq sudah timbul lah,
Kita pengajian tuh sudah tarang hari itu, caknya pian di pinggir laut, di ulun di wilayah hari itu kelihatan, dasar kelihatan matahari. Tinggalam lawan timbul ke kelihatan. Namunnya kita di sini tarang lah mungkin engkau menghitung-hitungnya. Nah kalau Isya itu hilang syafaqatul ahmar. Syafaqatul ahmar itu warna merah. Bila sudah hilang warna merah di ufuk barat, nah itu sampai itu sudah waktu Isya. Coba sekali pian ke pantai, nah menunggu waktu maghrib. Nah apa yang kita pelajari menamuni pian nangki apa syafaqatul ahmar, nangki apa fajar shadiq, nangki apa fajar kadhib. Nah di situ ketahuan kalau kita di pinggir pantai. Nah kemudian laki-laki, maka yang keenam laki-laki, di antara syarat azan dan iqamat yaitu laki-laki, maka menurut kaul asah tiada disunatkan azan atas perempuan karena bahwasanya azan itu pekerjaan laki-laki. Maka pada azan perempuan menyerupai laki-laki, maka jika azan perempuan dengan tiada mengangkat suara, maka tiada makruh karena itu zikrullah bukan ia azan. Jadi amunnya bebinian sekalipun kada disunatkan azan, cuma seandainya sidin azan juga cuma gemit suara sidin, nah itu ujar sidin kada apa-apa, karena itu dihukumkan di zikir. Contohnya kayak apa guru? Ada orang kesurupan, ya kan? Kurang kesurupan pian ajan akan di telinga, laki nang kesurupan mamanya, ajan akan di telinga, atau sini pemamai serik terus, sunat tuh nang bini mah ajan akan, jadi ajan akan Allahu Akbar tuh, perlu nyaringi supaya jin ampi pemamai. Nah itu kada apa-apa jin hukum zikir. Dan hanya saja diharuskan bagi perempuan akan menyanyi yang membaca seperti maulid atau hikayat dan membaca Al-Quran, karena menyanyi itu dari pekerjaan perempuan. Nah jadi boleh aja perempuan basyair, ya kan bagus aja. Laki garing nah baca syair, cuma sebuting pasin ulun jangan ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnul khatimah. Ini mendoakan laki. Nah innalillah narannya. Atau laki garing sini penyanyi bila Ijrail jadi sini, bila Ijrail datang menjemput jadi sini. Laki garing aduh usah penyanyi nang itu barang nggak syair napakah menghimungi hati laki nang garing. Jadi boleh aja perempuan mazhab kita Syafi'i kalau lah nang basyair. Nah itu dibolehkan. Nah kemudian adab-adab azan dan iqamat. Sampai situ pian tulisi sallallahu ala Muhammad. Mudahan sehat, panjang umur, mudah rezeki, umrah haji. Yang paling penting jangan ada dosa kita lawan makhluk, jangan ada dosa kita lawan Tuhan. Mudahan kita husnul khatimah seberataan. Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana فمضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا فمضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ومضى يا واسع الكرم تقبل الله منكم.